kuidas sai alguse harmoonika? Ma mõtlesin selle peale, meil oli niiviisi. 2002 alustas maakondlik rahvamuusikaorkester Elurõõm. Mina olin dirigent ja siis hakkasime seal mängima, hakkasid seal Eino, Kalev ja siis oli Riho Suur. Siis me tegime kontserte ja nemad iga kolmekesi mängisid. Siin Põlva Tehisjärve ääres sai 10 aastat tagasi alguse lõõtspilli pidu Põlva harmoonika. 10-aastane on ka teile musitseeriv Anette.